Iya ngangau ka aku. Kini dek maul ku iya nganu aku. Orang ke ditanya enda enda nyaut. Kini dek. Ngagai jamban enda nyaut. Lalu kan bisi berindau ba luar belakang nya, ba depan tentu pun bisi berindau. Orang nya lipat ba luar. Meda aku enda nyaut enda agi kiruh. Iya ke iya ke meda nya tadi pukul 11 lebih ke dalam nyuka dekat pukul 12 lah. Aku angkat pengi kemi pukul 2. Angkat aku. Ndai enjoy nama ne bedau tinduk ku aku. Neh dalam bilik ne tadi pia lama enda ne luar. Ndai sapa ke peda di luar deh ku aku ngunu iya. Ukai nuan ke angkat kemi tadi nginsap luar deh ku iya. Nadai tak ari pukul 10 tadi udah tuah makai aku dalam bilik ku aku nganu iya. Kumbai ku nuan nya demalam ku iya nganu aku. Deka nurun kemi deh nya nginsap luar. Ndai tak dulu aku agi engkuruh ari nuan ku aku nganu iya udah pukul 10 lebih ke nya ku aku nganu iya. Nama da keni gaya iya peda nuan. Ngena tencu pandak baka nuan tu iya enda bebaju lipak luar tanya ku enda nyaut kumbai ku nadai mood. Iya. Hmm. Okey, begulai baru uh, enggau aku Eri. Uh, aku Esna. Ba Senayau Nyeregu Podcast. Untuk episod ke? 7. 8. 8. Episod ke 8. Episod ke 8. Okey. Okay. Alright, jadi kita Minggu tu begulai enggau lelaki, laki baru. Okey, kira ke kira berani lah lelaki. Menyahut cabaran ah, menyahut lelaki. Cabaran, ya. Tu neh, kita dah berapa episod 1, eh episod 2, indu ya. 3, indu 4, indu 5, indu eh 4 atun. Ah. 5 indu, 6 indu, 7 laki. 7 laki, 8 laki. Okey, ngam lah kira-kira dah seri lah kita serak ya. tu. Okey, ngagai kita ke beruan terima kasih laban udah support. Kami duai pun podcast. Ya, betul. Teruskan nyukung, tekan butang loceng, subscribe, subscribe, follow, hmm. like, share, komen. Ah, wajib ni wajib Ah, digaga wajib. kita out. Ba Alright. FB, uh, TikTok, TikTok, uh, nama lagi ni? FB, FB, TikTok. Ah. Nya jam Ah, ah, ya, aku. jam. Ngau ngau Ah. YouTube channel. Ah, YouTube channel. Anang lupa. Senayau Laban- Nyeregu Podcast. Laban kami duai sigi ngepost full video ba kami duai empu YouTube aja. Tiap-tiap hari 3 enggau hari 6 pukul 10 malam. Alright, jadi kami duai ka memperkenalkan tetamu kami duai ya. Uh, temuai kita baka ke ya. sekali tu. Kita bisi Maul, Maul tak ke Ah. Maulang kita ngangau ya. Halo Ya. Maul. Hello, hello. Ya. Okey, jadi terima kasih nganu laban dah ngenatai kerimpu ke podcast kami duai ya. Udah berani Udah berani ngatai ke diri. ngenatai ke diri. Okey, laban nuan merupakan lelaki yang ker- ketiga, Ketiga. yang berani. Ketiga, Ah, yang berani bersemuka dengan kami dua. Tiba. Okey, jadi sehari tu berapa itik cerita kat dikunci dengan kami dua? eh? Ah, kebendar mayuh cerita Okey. kebendar. Okey. Tapi eh, ke Kak recall setakat play tu, baru lah. ah, ya, kak recall play barunya tusah mimit. Wah. Ah, tusah mimit. Kira ke mayuh pengalaman Mayuh dah lah. dilalui yang tu Kenapa? Ya, first tu memang uh, agak, agak lubang imit lah. Enti Lagi. enti enti bisi peluang uh, dudi hari lah enti bakal Senayau nyeregu bisi ngangau aku baru aku akan Ah, okey. Iya. Okey. Boleh confirm, confirm Ah. boleh. Nanti kita bisi ka, kami dah ngangau ke Ya, maul baru, baru, komen, komen baru baru. nya. Langsung ada datang baru. Langsung ada datang baru. Ah. Alright. Jadi nu dah ready ka berkongsi ke cerita dengan kami dua ya? Ah udah, Untuk segmen ke terubah. Keterubah. Okey. Ready dah ready? ah, udah. Okey, kita mula ke ngau cerita nu keterubah. Okey. Cerita aku tu ke terubah tu uh, cerita maya aku gi mit suba. Mm-mm. Uh, maya nya aku bersekolah, sekolah uh, sekolah SK Saint John. Boleh boleh sebut Boleh, nama? boleh, boleh, sebut nah. Okey, maya nya uh, ti enda ingat aku maya rami sekolah. Maya rami sekolah ya sebedau rami sekolah nya uh, kami bisi ngatur uh, pihak sekolah bisi ngatur program. Cun maya nya bisi ti baka kita sekolah kita bisi rumah, bisi rumah. Oh, rumah, rumah. hijau, Oh, rumah ya, ya. kuning. Hmm. Jadi setiap setiap pasukan tu tadi ya ya bisi. Pertandingan. Jadi aku tu tadi enggau orang pertandingan tarian sebenarnya, enggau pertandingan tarian. Tidak salah aku maya aku tahun 5, darjah 5 lah, darjah 5. Jadi maya nya aku tahun nya aku sigi pulai hari kami dua adik ku lah, kami dua adik ku. Nyadi lemai nya udah habis sekula, udah habis sekula lemai nya pulai ke rumah ke dulu mandi da nya lemai nya nurun baru untuk latihan tarian nya tadi. Sepanjai panjai ti enda salah ingat aku sepanjai jalai nya ari sekula ari rumah ngagai sekula dalam 1 kilometer lebih ke nya lah ti enda salah ingat aku. Udah nya kenduai pulai lemai nya, pulai kami duai lemai nya nengah kan maya nya bedau bisi akses jalai ke manah agi ngena jalai batu, agi nengah jalai tanah. Udah nya tadi agi ulih ngena motosikal tapi condition jalai nya enda entu manah. Pulai kenduai lemai nya tadi biasa kan sebedau kerebak silau. Kerebak sebedau silau hari bisi munyi ringkak, bisi munyi utai alam babas. Maya kenduai pulai nya kira urung pukul 6 lemai pulai ari sekula ngagai rumah panjai. Nadai ninga utai siti, nadai ninga reringkak nadai, cengkerik nadai. Cun datai ba entang sentang bukit atas nya ko kami nyebut nya suba kebun aki pengulu bisi pun puak, bisi pun puak ba jalai nya tadi. Aku enterubah kami dua adik ku endang ari nurun ari sekula nya niki ngagai ke atas kan ba baruh nya sungai. Bisi pun kabang niki nya. Bisi asai lain asai ati ku. Nama dia enda munyi ku adik ku. Nadai ku aku bejalai aja tua ku aku ngenu iya. Udah bejalai-bejalai nya tadi niki bukit kan mayuh bukit menua kami din. Tun ba bukit ke enda jauh ari pun puak aki pengulu ku kami nya tadi. Sebedau datai nya bisi tiku sepiak kitu. Bisi tiku nurun ke baruh nya niki ke atas. Bedau datai ba entang pun puak nya tadi meda lampu ari nyin nenggau ke nya kan ba tiku beketu. Bisi meda lampu baka lampu motosikal ke ka niki ke atas kan agi ulih ngena akses ngena motosikal walaupun jalai nya jai. Nyeliah dulu tua ku aku ngenu iya. Nyeliah lah kenua itu tadi nganti muto nya ke niki laban jalai nya mit nya suba. Sai tu kah. Mina ulih endur motosikal beseliah. Beseliah. Enti kami dua dia nama tu lalu enda datai motosikal tu. Kena enda sidin di baruh deh ku adik ku. Aram mabas tua ku aku ngenu iya. Sigi nyuka silau. Memang silau hari maya nya nurun kami dua ke baruh nadai meda orang aku. Aku lalu start enda bemunyi. Jadi adik ku tu tadi enda bemunyi ke. Sama sama nurun jalai ke nya kami dua. Nurun ke baruh dah nya niki ari baruh nya ke atas kia udah ari pun puak atas nya tadi. Niki kia ninga bisi utai nicir ari tisi. Utai nicir ari tisi. Mulai babas nya enda entu berenggut enda entu berenggut kelalu kuat. Ya ari belakang kami dua ke nya. Ku iya nama utai nya enggai ku aku ngenu. Lebuh aku tu sigi ke celupa. Eh, bejalai aja tua ku iya ngenu aku. Bejalai aja. Nyau nyuka datai enda datai 50 meter aku udah nyebut utai nya tadi. Munyi ngekuk utai belakang nya. Ngekuk. Ngekuk iya jauh. Munyi iya ngekuk iya jauh. Ngekuk iya. Laban niang aki kami suba kala nyebut enti utai nya jauh. Semak iya. Enti iya semak munyi iya. Jauh iya ku iya. Tak belanda meh kami duai ari iya ke udah bemunyi ba tisi nya sampai datai ba tungkun api ku kitai nyebut shield rumah nya, shield rumah. Sampai datai dia utai nya agi ngagai. Agi ngagai ari nyin. Enda enda tak nichir ari tisi babas nya au. Ngekuak iya makin lama makin enda entu munyi munyi ngekuak tadi. Makin jauh. Oh, makin oh, makin semak. Utai ke mai ke mai duai lucu tu tadi. Enda nadai utai agi tinggal ke pegai bek. Leka magang. Au. Aku berunding ke kati ko bedau aku agi berunding ke pegila pengawa kami duai pegila ka nurun baru ngagai sekula. Ba aku tu terian tadi ngena ngena utai ke pumpum nya, utai pumpum nya. Da pegai aku laban enggai ke laban enggai ke utai nya kan utai nya lurus. Ti engka aku lembik lagi ngeredut iya. Okey okey. Datai ba endur utai nya ke badu agi ngagai kami duai nya tadi. Chun-chun ba jembatan, bisi jembatan gantung sebedau sebedau diatu bisi jembatan ke udah digaga perintah. Datai dia tadi adik ku ketawa ke aku. Nama nama adik ketawa ku aku ngunu iya. Ketawa aku ti dibincing dik ku iya. Utai pumpum nya tadi. Nya aja ulih diselamat. Enda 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 ulih selamat tapi terbai. Iya kan ba belakang aku. Nama ada ke? Tinggal aku. Bisi lucu. Oh. Oh. Laban sebedau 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 kejadian nya. Laban bulan maya nya urung bulan 9 atau bulan 10 lah sigi ke ujung-ujung taun. Jadi mayuh sekula ngatur program baka nya. Udah nya tadi nambah ke menua kami din sigi menua ke Latung. Agi Latung. Agi Latung. Bedau bedau bisi jalai raya baka diatu jalai aku agi sekula rendah suba. Iya agi semua babas ba tisi tu. Mayuh lah cerita cerita orang tapi kami duai tu tadi nadai ninga jaku orang tuai nambah ke sigi bisi pengawa meh nya. Nya hari siti nya tadi dani adik ku. Iya ngerak aku pagi maul maul angkat nama dah nurun sekula pukul 6 pagi. Bedarat nya. Motosikal bisi tapi jai. Bedarat. Aku angkat dani tekenyit. Aku meda iya tinduk ngena tepi kelida. Nama bai kesal ke? Bai iya kesal. Nama meda tinduk ngena tepi kelida aku. Aku enggai ninga utai. Oh. Kena iya nutup. Kena iya nutup pending. Oh, kena iya nutup pending. Nama seduai aja ga berumah meh nya. Oh, bisi apai indai ku lah. Tapi kami duai. Enda nusi. Engka bisi iya nusi. Aku enda dapat nusi dah kelalu lelak. Mandi, makai lalu lalu tinduk. Tai iya bedau tinduk. Adik ku nya tadi bedau tinduk. Tanya ku iya pagi, bisi nusi ngan sida indai ne? Ku aku. Bisi ku iya. Bah kati ku tua tu sekula ke enda. Nurun aja ku iya. Barang ku tinggal belah jalai tu ku aku. Amai tinggal lah, biak tinggal. Ngumpul. Enda nadai, enda nadai utai debai. Seduai tadi mansang ngena motosikal kah? Enda. Bedarat. Sigi bedarat. Au, nya udah keleba. Saya aku nya aja lah. Cerita ya seram-seram tapi lucu. Ya, laban laban di samping kita mengalami benda seram ya. Sigi bisi Keselit yang selit aku ya. Baik baik ati kesal deh. Baik ati kesal. Baik ati buyan, baik ati kesal sigi macam tu. Nya aku nanya iya, nama dia tembu ketawa tua ada gagai antu kok liar aku ngono ya. Ni utai baik dia tadi ku iya. Tinggal. Boleh ambil no lah time barang. Bedau. Pagi kami dua nurun sekula baru kami dua ulih. Aku rasa asai asai kula. Bunyi nya tadi memang sampai kereta agi ingat kan. Agi. Nang agi berupai nya lah. Ti aku mai ti aku mai kitu pun aku nusui benda yang sama. Laban nya memang pengalaman yang diasai seduai ne. Kitai bela nemu bekeni utai nya bunyi. Nemu kitai nya. Laban kitai enda selalu mengalami ukai kitai minta selalu. Tapi nya sekali dalam pengidup. Dalam pengidup kitai. Kitai memang akan ingat utai nya sampai bila-bila. Ya. Okey, jadi nya cerita dan keterubah. Keterubah. Okey, kita ngetu dulu. Ngetu dulu untuk Alright, segmen untuk segmen keterubah. Keterubah. Dalam cerita ya bisi selit seram, bisi selit dia lucu. Baru kan nurun nama tadi. Nurun nurun tarian. sekolah. Ah, tarian. Ah, nurun latihan Main tarian. Main popom, tinggal popom tengah kesal. Mbah main Belanda. Ada Ya. yeah. aku. Dia di ciaran ya, ni waktu nya. Oh. Lu selindang-selindang ku sekali nya. Dalam berunding ku alam nyin. Ka pulai aja. Parai ti tentu nya narit ke selindang ku. Aku ndak boleh Belanda agi ku ati ku. Okey, jadi kita ngetu dulu ba segmen ti keterubah. Lagi kita boleh ngau maul baru untuk segmen kedua. Terus ke boleh kami ba Senayau Nyeregu Podcast. Okey, begulai baru kita ba segmen ti kedua. Kita agi begulai ngau Maul untuk cerita-cerita yang seterusnya. Tadi ia bisi berkongsi ngau kita pasal kisah seduai menyadi ia digagai nya lah. Nya aku kan nyebut ya. Oh, ya. Okey, jadi dalam ia cerita seram tadi bisi lucu di sini tadi. Ya, bisi lucu. Okey, Segmen jadi pertama. Segmen pertama. Untuk segmen kedua tu apa ti? Cerita kongsi dengan kami duai? Mungkin dua. Dua? Okey. Mungkin Okey. dua lah. Alright, kita jangan membuang masa. Kita Ya, terus ke teruskan. ngau. Mau. Okey. Terus ngau cerita kedua kita itu. Inya agi nyambung ba sekolah nya baru tadi. Maya nya tu kira awal lagi ari cerita aku ke tadi lah. Cerita aku ke terubah tadi. Jadi cerita kedua tu tahun 4 ataupun tahun 3 maya nya. Agi ingat amai ku. Maya nya. Musim hujan. Musim hujan. Jadi kami ba asrama. Jadi ba baruhnya air sungai selalu endur kami mandi. Pun kabang ba atasnya, atas sungai nya mimit. Nya atas pun kabang nya bisi rumah staf sekolah. Dah rumah staf sekolah nya sepiak tu bisi asrama kami laban asrama laki ba baruh, asrama indu ba atas. Jadi dua tingkat lah asrama nya. Cerita iya beketu nyadi malam nya meh kami belajar malam nya sigi udah ujan. Sigi musim ujan meh nya. Taun 3 ti enda silap aku agi ingat ku meh nya. Taun 3. Musim ujan. Sebedau nya bisi ku kala ninga orang nusui antu setuk ku sida. Bisi antu setuk, bisi antu setuk ku. Kapa ku. Ku dalam ati ku din ku aku, ku aku. Nadai utai nya bisi ku. Laban atas asrama kami nya atas nya bisi gerija, gerija Saint John Chapel, Saint John Chapel. Ba tisi gerija nya bisi pendam. Ditu asrama kami. Kala aku ninga cerita nya disebut bala nembiak. Jadi malam nya ti enda silap aku malam hari 4 laban ketemu aku agi ingat ke nya udah ku dani nya hari nya hari 5 laban hari 5 kumpul nembiak pulai sekula. Ya, Pulai-pulai ngagai kampung. Ujan hari malam nya. Orang semua dah tinduk magang, udah tinduk magang bala nembiak meh nya. Kira laban meh nya nadai jam ba dinding laban nya taun 2003 ke 2004 ke nya lah. Ujan bangat. Tiba-tiba aku tedani antara asrama laki enggau asrama indu nya atas tu bisi dek ke orang ngumbai ya. Ukai bestos ya. Bisi bucur, bisi bucur. Ninggang ditu ku ke bucur nya tadi. Ai nya. Ai nya tadi. Dani ku tadi. Tuduh. Nama rindu ratas nya nadai bemunyi ne ku aku. Aku angkat tu tadi laban asai hydration ka ngirup. Tapi maya nya nadai ai mineral, nadai bisi ai mineral enti ka ngirup ai pen lemai nya udah ngambi ngagai dewan maya makai, maya makai lemai. Nadai ngambi ai ku. Pansut ku keluar tadi. Ka nuduh ai ke ba panco nya, Laban maya nya ukai bisi penyakit, ukai bisi penyakit nya maya diatu. Maya aku pansut keluar nya nuduh nya irup aku ai ari panco nya tadi. Ya ga ari benung bekilat memang ujan lebat meh, ujan lebat meh. Dinga ku munyi atap kan asrama laki tu bisi 3 petition ditu sebaris, ditu sebaris, ditu sebaris. Nyadi kami ditu. Ku pansut keluar nya ninga munyi utai sting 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 ku munyi utai. Enda iya laju. Enda iya enda laju. Benung aku ngirup ke nya kilat ari nya tadi. Peda aku bisi nama utai nya ku aku. Dalam ati ku nya sampai ku ngirup jam mata ku ke nya. Buka ku sekejap laban ai ujan kan deras. Pancur nya enda datai ba baruh iya lalu mungkin udah patah lah. Nama utai tisi aku tu ku ati ku. Iya ukai iya ukai iya ukai kaki iya ukai betis. Pegai. Iya ukai tubuh. Iya baka kayu nya kayu digaga orang nyadi selipar. Tisi ku besai. Kumbai aku tong drum. Tong drum sekula nya endur orang nyimpan ai. Oh enda lah aku peduli tu tadi. Nya ngirup baru aku. Kumbai kumbai aku kayu biasa lah kayu biasa. Irup aku baru. Udah aku tangkat utai nya tadi. Besai asai aku. Uh, manjai tung drum kemit nya panjai gi. Panjai gi yang punya. Utai nya angkat. Utai nya angkat ari nya. Besi. Aduh, nyergu ku tu. Udah nya tadi beguai lah ku tu tadi tama tama ngagai asrama nya tadi udah ku meda utai nya. Enda nemu engka engka laban nya banjir kan asrama kami nya bisi nya bisi bekenya mimit engka kayu nya kini laban laban ai nya kelalu deras kinsit bekenya ati ku tapi aku meda kayu nya ukai ukai kayu biasa baka orang te gaga selipar nya cuma aku nadai meda kaki orang ja atas nya ka angkat enggau angkat nya sekali tadi. Udah nya ah pulai ku ngagai asrama bebungkur aku agi ga aku ninga utai sting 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 ku nya. Pintu pintu asrama kami nya enda enda entu teguh. Nyadi iya empu iya empu baruh nya entara enggau simen nya. Iya empu simen nya memanjai tu kah pintu nya baruh pintu nya enggau simen nya ulih dipeda ari meranggang. Penyauh bisi ruang. Bisi ruang. Aku tu ingin tahu munyi ku orang. Buka aku punya mata aku. Aku tak betis orang mah mesai-mesai nya tisi pintu. Besai. Kan dia dia sambar sambar kilat. Kilat. Peda. Dia peda. Dia peda aku ya. Lalu bebungkur baru aku. Kesal ati ku enda entu ulih tinduk meh aku sepagi-pagi nya. Dani nembiak pukul 5 lebih kan enti kitai bemalam ba asrama baka kami suba pukul 5:30 udah dani ngagai grandstand kin bebaris gutung ruyung pagi mandi lalu nerus sekula. Bisi uhh ketua pengawas kami meh nya ketua pengawas kami. Nama dik tu buchur ku iya. Tanya sida ari indu atas nya. Nemu nya bisi indu uhh keti orang madah datai kain. Datai kain. Dik nya uhh atap sida buchur ari sepiak tu. Dia tinduk dia iya enda kisah. Iya enda kisah. Dia benung datai kain. Engka iya nadai ngena te pelapik nya sai ku. Engka iya buchur enggau tilam bus kia. Nyadi utai nya nyium. Iya sai ku iya. Tabin ku meh nya. Pagi. Tiga tiga hari. Orang bukai nadai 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 nanya lah nadai dani masa nya. Engka nadai dani laban hari kelalu balat. Bangat ujan. Nuan tu tadi laban kaus. Laban ika. Ika. Cun ga diak ke buchul nya tadi ninggang tisi aku tu. Bini ku ka ngiga ai ku ati ku. Nya lah ku patut keluar lebuh biasa nembiak nembiak akan ti hari ujan sida ngambi ai dia ku ai dia. Ku rasa tujuan utai nya tadi memang bisi maksud iya lah maksud tadi ngintik nuan ngasuh nuan aus. Ngasuh ai Ngasuh nuan meda iya lah tadi. Oh ya. Tapi nama besai lu tai nya nah. Au, ba ku meda kayu nya ukai kayu biasa. Ukai kayu biasa. Angkat ku baru pagi nya. Kin ke baru ko pancur kin tadi. Kena memastikan utai nya tadi. Nadai ga ku meda kayu besai dia. Ka ke depan nya pen bisi staff empu nama nya tong deram ke kena nyimpan ai nya aja. Eh. Baru nyergau. Oh. Perasaan. Geli. Okey. Okey, teruskan. Teruskan dengan cerita terusnya. Okey, cerita seterusnya. Cerita nya tadi memang sampai detu ku ingat lah. Okey. Aku pun meda. Ku meda betis iya pen ukai betis yang alang-alang ba pugu kaki iya tu ah. Bebulu. Okey. Right. Cerita seterusnya. Cerita seterusnya meh aku udah besai tu ka. Tapi aku udah gawa lah. Duduk kuarters. Duduk ba kuarters. Adik ku enggau ku, adik ku ke nombor 3. Kami duai udah ku ke pulai gawa lemai. Ngagai belakang kuarters nya kan bisi utat. Ngiga rebung, ngiga tubu, ngiga sayur lah macam-macam. Jadi iya tu tadi bisi nyium utai, bisi nyium utai. Nuan enda barang utai rara ku aku ditu ukai menua kitai. Di Kuching ditu lah, kuarters ba Kuching ditu. Pulai nya tadi kan sebenarnya tempat nya nadai tau endur enda dasuh orang kin. Dasuh orang begiga ke sayur babas kin. Jadi kawat nya tadi udah diputung orang kami duai nyelit aja kin. Ngah jalai. Oh, ngah jalai nya. Jalai tikus maksud tadi. Nah, jalai tikus. Oh, jalai tikus. Udah nya malam nya udah kami duai mela rebung rebus lalu digoreng kami duai. Udah makai nya. Aku tinduk di bilik, iya tinduk ba ruang tamu. Kira urung pukul 11 lebih ka aku iya madah kami nya. Pukul 11 lebih nya. Iya ngangau ka aku. Kini dek maul ku iya nganu aku. Orang ke ditanya enda enda nyaut. Kini dek. Ngagai jamban enda nyaut. Lalu kan bisi berindau ba luar belakang nya, ba depan pintu pun bisi berindau. Orang nya lipat ba luar. Meda aku enda nyaut enda agi kiruh ku iya madah ngagai aku. Pen tu lama udah nya iya ke meda nya tadi pukul 11 lebih ke dalam nyuka dekat pukul 12 lah. Aku angkat pengi kemi pukul 2. Angkat aku. Ndai enjoy nama da bedau tinduk ku aku. Neh dalam bilik nu tadi pia lama enda nu luar. Ndai sapa ke peda di luar dia ku aku ngunu iya. Ukai nuan ke angkat kemi tadi nginsap luar dia ku iya. Nadai tak ari pukul 10 tadi udah toh makai aku dalam bilik ku aku nganu iya. Udah nya men tadi iya ban iya ke penakut tadi. Nyuka enggau aku tinduk dalam bilik din. Enti enda ditu ke tua sama ditu ku. Nama da ku aku nganu iya. Gila ku nusui ke nuan ku iya. Nusui ke nuan baru ku. Okey. Tinduk meh kami duai tu tadi sama ba luar nya. Iya enda ulih tinduk. Agi ingat ke agi ingat ke kisah nya tadi. Pagi. Nama da enjoy ke aku ngono iya. Udah kami duai dani pagi. Kumbai ku nuan nya demalam ku iya anu aku. Deka nurun kemi. Dia nya nginsap luar. Ndai tak dulu aku agi engkuruh ari nuan ku aku ngono iya. Udah pukul 10 lebih ke nya ku aku ngono iya. Nama da keni gaya peda nuan. Ngena tencu pandak baka nuan tu ku iya. Enda baju lipak luar. Tanya ku enda nyaut kumbai ku nadai mood. Iya. Udah nya nya tadi nama te bisi da pegai nun da babas da kemari ku aku ngono iya. Nadai ku iya. Aku meda duit 50 sen. Duit 50 sen lama. Debai dini nungkah. Aku ngono iya alam biak. Nama mene ngambi nya ku aku ngono utai dah temu utai nya ari babas. Aram tua muai nya kin baru ku tikau ke ari atas tu ke ku iya tikau. Oh nadai jauh nya tadi. Lepas berek alai tau belakang nya. Enda datai 50 meter lalu gap. Lalu bisi babas nya. Lalu tikau ke nya lah tadi. Oh, tikau ke nya. Kempalung ke ari atas. Datai kin. Nya utai nya engka utai nya nitih ke nuan enda ngambi utai aku nu iya. Nya memunyi ku orang anang anang naban ku utai ke. Tapi memang bisi lah utai nya nyadi. Ba pantai. Anang ngambi utai sebarang. Ba sungai ku orang madah anang anang naban naban. Baka kes. Duit siling ke debai ari babah nya tadi endang baka duit siling baru nya. Nama tu tuchi nu ku aku ngunu iya enda. Ma baka ke deberus nunggu Colgate ku aku ngunu iya kena kan bisi orang. Oh iya. Bisi utai. Enda enda segi enda segi agi manah ke dini enda bulih. Ba baruh pun tubu kalai tu ke ngulih ke tubu nya meh ku iya nganu aku. Aku enda munyi lain kali anang ku aku nganu iya. Udah temu utai nya ukai enggi kitai. Ukai enggi kitai anang ku nganu. Aku meda tak manah amat engka engka orang bisi teberayan ari kuchik kini dulu ari tua ngiga sayur ku iya. Nya ka ngasuh iya ka ngambi utai nya kini laban nya manah dipeda iya. Okey, nya cerita. Okey. Right, jadi kita ngetu dulu ba segmen kedua. Ba majak balik belakang. Suai mau. Segmen kedua lagi kita nyambung ba segmen ketiga yang lagi bisi cerita. Lagi bisi cerita. Dalam cerita sigi mayuh bisi lucu-lucu di sini. Nya yang seronok ya. Ya, seronok ya enda semesti nyeregu aja. Nyeregu aja. Okey, jadi kitai betemu baru lagi ba segmen ti ketiga terus ke meda Senayau Nyeregu Podcast. Okay guys, begulai baru ba kitai ba segmen ke penudi. Ke penudi segmen ketiga dalam Senayau Nyeregu Podcast. Kitai lagi begulai enggau Maul, lagi orang yang sama. Bas, bas. Apa salah arah yang tu. Okay. Alright, jadi mau dah berkongsi ke cerita ti cukup nyerguk ke kami dua ya. Bukan nama engkau laban bukan nama kami dua vibe yang lain gitu tadi. Laban engkau kami dua kalap mengalami utai yang sama baka Maul nya. So kita nemu bekeni utai nya bemunyi, utai nya mesaini. Nya aku madah kisah tadi nang ukai semina ba luar aja. Ba dalam rumah, ba sekolah, ba sekula, asrama, ini pun iti iya deka mewujudkan. Ya betul. Ya memang akan bisi. Okey jadi segmen penudi tu berapa itik cerita ka dikongsi dengan kita? Enti iya kelalu panjai lagi mungkin siti lah. Okey. Okey nadai ngawa. Semua terletak ba jari nompu. Okey. Engkau kan lama engkau lebih ngalau eh minta kangau ke benda baru. Lebih minta kangau baru. Untuk next episode. Untuk next ni nak jadi host kini. Dari lah. Okey, alright. Jadi kita terus ke perengkah ngau nak. Okey, segmen ketiga. Jadi segmen ketiga tu cerita maya aku dah bekerja lah. Okey. Maya nya aku ukai ditu, ukai di Kuching, agi di menua orang seberai, menua orang seberai nya. Maya nya aku benung training. Training 6 bulan di Gemas. Di Gemas. Nyuka masuk latihan akhir, latihan akhir, latihan akhir tu nanti ko kami merangkumi semua elemen perapungan, bejalai enggau peta enggau kompas, udah nya tah jalai laju. Jalai laju tu ulih melibatkan nitih ke peta ke diberi orang nya ulih datai 50 ke 100 kilometer jalai kaki enggau pack di seberat nyukat datai 30 kilo lah. Jadi cerita tu beketu. Meh nya masuk fasa latihan ke fasa ketiga sebedau tamat latihan meh nya. Fasa ketiga tu iya nya mengendalikan peta dengan kompas. Mengendalikan peta dengan kompas. Meh nya kami ba dalam hutan Gemas tapi ku enda nemu tempat nya lah. Enda nemu tempat nya ba dini. Lebuh kami debai orang ngena truck. Jadi pemayuh kami nya kami ngumbai iya siti section. Siti section nya ulih nyadi 10 ataupun 12 ataupun 13 iku. Nyadi dalam satu section 13 iku nya tadi. Iya dua iku ulih kini ulih mai kompas enggau peta siku mai radio, radio set ukai kena kitai ninga radio baka ninga radio biasa nya. Enti kitai kitai ba luar tu kitai madah ke kena kitai bekangau. Kena kitai bekangau. Udah nya dua da belakang iya ti madah backup nyadi dua ba depan nyin iya tinjau neresa jalai dulu sebedau main tu tadi nitih ari belakang. Jadi dalam 13 iku nya tadi aku orang ke megai radio set. Megai radio set nyadi kawan ku ke Iban siku nya. Iya paling belakang. Nyadi ragam kami 13 iku nya enda sama. Bisi ke jenuh, bisi ke jelas-jelas. Bisi ke jelas-jelas. Jadi ke paling belakang nya iya nya bansa kitai Iban empu lah. Aku ngelawang ke nama iya, nama iya Mathew. Nama kelawang. Bukan nama sebenar. Bukan nama sebenar. Mathew tu tadi iya di belakang nyin. Utai ke di tengah kami nya maya kami dalam babas nya enti nuan ka ngelawung ngelawung ke nya nuan makin jauh laban pengawa pengawa mengendalikan kompas enggau peta tu tadi iya jarak enti nuan ngelawung iya akan panjai nyadi mission kami bisi beberapa check point yang perlu dicapai. Nuan perlu datai ba siti check point, siti check point ngagai siti check point enggau masa ke udah ditetapkan. Berapa kilometer, berapa kilometer. Udah nya kira ke urung pukul 6 pia ke kami nengah siti kati remadah. Iya bukit iya enda tinggi, udah nya baruh iya bisi sungai, sungai mit. Sungai mit baka endur pandi burung. Enda jauh ari jalai raya nya bisi sawit jalai raya. Munggu lah kitai ngumbai ne munggu munggu. Dah nya tadi laban nya dalam babas jadi nadai entu dep peda pukul 6 lebih ke nya. Meraka siti anak sungai nya ka niki ke atas kia nyadi atas nya tadi lalu bisi nama utai nya repa sebenar nadai entu peda utai. Nyadi kaban ku ke siku belakang nyin ke nombor dua belakang nya sebedau Mathew nya tadi iya Melayu iya madah nama tu pendam pendam orang Cina kati ku kitai ka ngelawang ke tu ka ataupun laban laban pendam nya be besai pendam besai tapi macam repa. Nyadi pendam nya tadi pendam nya besai pendam nya tadi ke ke ka endur kami ngelimpah nya besai jarak iya. Aku enda nemu nyukat iya berapa berapa hektar berapa tapi panjai lah kin. Kami ka ngelangkah nya tadi bisi ke berani bisi ke enda. Jadi bejaku Mathew ba belakang. Ari kitai ke ngelawang ke ari tu ke jauh lagi kitai ka mencapai kitai empu masa ku iya. Redah aja ku iya. Iya da belakang iya paling belakang. Nyadi kami tu ngeredah lah. Redah aja pendam nya. Pendam Cina. Redah aja sampai datai din. Udah da datai ba ujung nya, datai ba ujung sebedau niki ngagai jalai raya. Jalai raya Gemas. Ka ngelayang ngagai sepiak ke kebun sawit. Check point kami meh nya uhh 2 kilometer lebih agi nyuka datai lah. Datai kami din bejalai nama sida tu semua senyap magang ko Stanley Stanley nya iya ke depan nya depan iya mai peta iya mai kompas. Malik siku belakang malik siku belakang malik siku belakang ni Mathew Mathew nadai Mathew tu nadai nyau kami tu begiga ke iya tu tadi dini Mathew dini Mathew. Iya iya dah ga nadai mai utai laban iya ti orang madah iya spare nadai mai radio set apa semua nadai walkie talkie nang nadai mai lah maya nya laban nya memang asas kepada latihan nya tu. Engkah ke siku biak uhh kecuali radio, radio aja enda enggau. Radio aku lah radio enggau tinjau siku enda enggau. Ngiga yakin baru, ngiga yakin baru nadai temu. Bekau ke di tengah kami rumput ke repa nya ba pendam nya. Nadai bekau de. Nadai bekau tengah. Nadai bekau tengah. Sida iya nusui sida ke ngiga iya nya tadi. Udah nya tadi uhh lama ga kami duai tinjau nya nganti dia tadi. Nyau ke lama lama datai. Eh ke ngiga Matthew nya tadi. Bisi tiga iku sida ngiga Matthew. Ni Matthew dah. Nadai temu. Tepasa call ngena radio set nya madah ngagai jurulatih. Jurulatih nya bisi enggau kami siku. Tapi iya penilai. Iya enda ulih ngadu apa-apa. Nyadi apa nyadi apa-apa tai bisi nyadi kami kami empu keputusan lah madah ngagai main base lah. Call ngagai base kin bisi madah tu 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 ngena kod lah ngena kod laban nitih ku ti pelajar kami nya ngena kod mega. Call ngagai base kin madah ke Matthew tu lenyau. Nombor sanu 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 tu sanu. Lenyau pasukan kami tu section kami tu di di hold kan dulu masa pun di cut giga giga semua section ngiga semua ke dalam latihan nya ngiga magang giga giga nadai temu giga giga nadai temu di round kawasan nya tadi kawasan kubur ke endur kami ngiga nya. Nama kita tadi nengah tu? Ku jurulatih. Au nengah tu. Nama nadai bekau kita nengah tu? Nadai mah. Sigi nadai bekau. Ku sida. Nama tadi kita nengah tu ga? Udah nya tadi nya pemuas musin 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 nya tadi bisi siti pun buluh, buluh mit nya. Kati ku ngumbai buluh nya nih? Buluh cina ba atas kubur kin. Udah ngabas ke atas kin, bedau ngabas laban tu nengah jalai tu ga kami tadi. Uji abas ke atas kin. Abas ke atas kin, datai ba entang pun buluh nya tadi. Meda Matthew tu tadi ba ba belakang pun buluh nya bejaku ati diri. Kan latihan latihan kami tu memang ngena pakaian yang sepatutnya dikena uhh. Maya ah. Keni pakaian yang sama color enggau daun ah, lah. Sama enggau daun. Ah. Tapi iya di atas din iya ulih ngena baju kot. Eh, ba atas ni. Eh, ba atas ni. Nya pen selepas 6 jam iya hilang. Oh. Orang ngiga nya pen malam hari. Oh. Iya ulih ngena baju kot. Iya nadai tain, iya iya ukai orang ke ngena baju kot ke dipeda kitai wah handsome enda. Oh, okey okey okey. Iya empu mua agi ngena camouflage tapi iya ngena baju kot. Ditarit, ditarit bala jurulatih ari atas nyin, iya nadai nemu utai. Enda nemu utai. Tarit sampai de baruh de macam-macam lah cara orang mulai ke baru, mulai ke baru. Sembiang apa semua. Sekali ditanya orang. Udah iya sedar nya. Dini deh bulih baju kot tu. Deh bisi bala meri den tadi ku iya asuh sida kena. Kati deh tau limpang ari kaban kati ke kati ko nuan tau ulih limpang ari section nuan. Bisi peh tuai re nya tadi tu. Bisi kami ke bejalai ne patut sida bala sida tu nadai meda. Tanya jurulatih bisi meda kita peh tuai orang. Nadai ku bala kami. Nyeritu. Udah nya nama nama ko peh tuai orang nya. Iya ngasuh iya ngasuh ku ngena baju tu ngambi ke ngambi ke nama padah iya neh. Ngambi ke kita ulih datai enda enda jauh ari tu ku iya. Nya aku sempat ke nanya dini bisi kantin ditu. Enda enda meli utai kami tu lagi. Engka enda sempat berapi ba lelak udah bejalai jauh, ku Matthew. Nadai kantin ditu, ku iya. Tang baju tu kena ne dulu, ku iya. uhh udah nya udah iya ke nyerita nyapa semua betasat. Kan iya paling ujung Matthew tu tadi. Nyadi bisi siku ba depan iya. Nusui ngagai bala section kami tu tadi. Nuan enda patut nuan bejalai meeting ba belakang nuan nadai ninga. Bisi enggau kitai tadi ku iya ga. Bah sapa ke enggau kitai bejalai da belakang ni tadi deh. Ku iya tadi. Akai. Tu nyergu ku nusui. Okey, sambung ari nya tadi. Laban kami ke nyau laun tadi nyau begiga ke iya. Amai pen iya nya udah bekenya tadi tapi jurulatih nadai meri excuse. Jadi ke 13 iku kami orang nya tadi lalu terus enggau latihan. Checkpoint kami dipandak ke laban ketegal penanggul nya tadi. Ngaga sentry. Sentry tu kumbai latihan kena kitai nyaga kawasan tanggungjawab kitai. Jadi tarit tali ari tengah nya 50 meter kin dia nya pusin ke baka nya tuchuk ke kayu dalam kandang nya tadi tarit ke tali. Udah sentry nya tadi dalam latihan kami tu bisi Iya empu chara magang lah. Narit ke tali nya tadi musin nya tuchuk ke kayu magang uhh udah nya tadi semalam-malam nya deh mesti nyaga kawasan ne empu. Betukar-tukar duti dua iku merundau kawasan 50 meter ari kubu kami nya tadi. Kubu kami nya tadi 13 iku nya siti siku ke nya. Bebentuk circle pun. Circle pun ngaga lubang. Alai dia ningkap alai dia tengah apa semua lah. Berapi pun dalam tanah nya ga. Aku udah ada tumbak. Udah nya uhh nya adalah untuk latihan supaya munsuh enda datai ngagai endur nuan. Nadai iya enda ulih datai kin. Iya cuma ulih enti iya nemu kata kod. Kata kod. Aaa contoh iya, okay sehari tu session kitai ngena dua iti kata kod. Iya enggai nyadi baka burung hantu. Enggai nyadi iya. Iya mesti ka burung enggau aaa utai bukai lah. Baka burung gunting. Jadi enti re bisi orang datai kiya, orang enda nemu kata kod nya, maksud iya munsuh. Aaa munsuh. Jadi malam nya. Orang paling last duty iya nya aku enggau Stanley. Jadi Mathew enggau kaban ku siku uhh Muslim uhh last duty aku ke nombor dua last duty. Last duty sampai matahari terbit. Jadi uhh Mathew enggau kawan ku ke Muslim nya tadi last duty. Meronda nya uhh bejalai sekeliling kawasan tanggungjawab nya tadi 2 jam sekali, 2 jam sekali, 2 jam sekali sampai pagi nya pukul 8 kawan ku ke muslim nya udah dah udah bisi dalam base kami nya tadi. Jadi Mathew tu lenyau baru. Oh, enda lalah lenyau. Lenyau baru. Begiga kia baru ga kami tu tadi. Begiga giga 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 sampai jurulatih ngiga uhh sampai bala session bukai pun enggau enggau ngiga. Digiga nadai ditemu. Disembiang ke ba kawasan nya pun nadai temu. Last last uhh iya ke enggau iya duti nya tadi. Kami nanya iya bisi meda Mathew keluar ari kawasan KTJ tu ka. Nadai ga ku meda iya keluar kawasan KTJ sama ga kami duai iya belakang aku sama pulai ga kami duai tadi ku iya. Udah sign ba buku udah bisi enggau ku sign sekali check. uhh laban siti session iya bisi ketua uhh ketua nya mesti memastikan anggota nya sign pengudah iya melakukan tugas. Bisi enggau ku sign tadi ku kaban ku siti nya. Uji chek buku, chek buku nadai orang sign dia bah sapa ngudi sign dia tadi. Nya begiga lah kami tu tadi. Enda nemu lah nama utai ke depuchau sida ke sembiang apa semua. Last lah tisi pun mulung nya aja. Enda entu jauh ari perimeter kami nya aja. Bejaku kediri baru. Ku jaku kediri. Udah nya digaga ke nya baru ga sembiang pulih baru. Udah pulih baru uhh baru kami ulih neruska latihan nya tadi sampai habis. Uhh nyadi iya tu tadi terpaksa Mathew tu tadi terpaksa ditarik balik lah nyadi kami pun tinggal 12 takut ka utai ke lebih teruk agi lah nyadi. Jadi walaupun iya udah ke nya kami bisi kesan bisi kesan ba kami. Asai ku nya aja. Oh okey. Boleh dikudah kira dua kali dah kena iya. Ya ba dia. Engka bisi tai salah sebut iya selalu tauka iya jejelah dalam utan munyi ku orang deh. Kita enda nemu lah enggai enggai nyalah tudah kitai pun enda nemu. Kesilapan kitai siku-siku kadang-kadang kitai enda sedar mulut kitai tu ngelara utai kitai ngambi utai ka. Salah sebab iya dua kali bah. Nyu dua kali iya kena. Orang bukai nadai kena. Orang bukai nadai kena iya aja kena. Ya. Okey kepada anda bernama Mathew. Hati-hatilah walaupun madah nya bukan nama sebenar. Bukan nama sebenar. Okey, jadi nya cerita ari Maul ke dari kunsi enggau kitai cukup mayuh. Cukup mayuh. Cukup detail. Agi bisi. Agi bisi. Kitai nganti next part ila, next episode ila kitai ngangau ah kitai ngangau Maul baru datai enggau kitai. Mayuh cerita iya sebenarnya. Iya pun kitai madah cara iya becerita pun detail. Ulih dipahami kitai satu-satu. Okey, nyadi ngagai normal terima kasih laban udah meluangkan masa enggau kami duai iya ditu. Udah datai ngagai set kami dua ditu awak awak kena empu ngasai bukan ngasai nyeregu iya ba ditu. Nyeregu ba audio. Awak sida ke sida ke viewer kitai pun nya. Engka viewer kumbai sida iya aku tu selama tu selalu kena kecau kenyau kumbai sida tanya atu maul empu ngasai. Bisi nyeregu-nyeregu vibe iya. Okey nyadi tutup. Okey tutup untuk episod ti ke 8. Kitai betemu baru ba episod ti ke 9. Teruskan nonton On Butang Loceng. Awak kita nerima notification hari kami dua enti nyema kami dua ngepost video baru. Teruskan like, share enggau follow. Nyema kita bisi cerita tauka kita berminat untuk datai ke podcast kami, tau DM kami dua ya. Ba TikTok. Ba FB, tauka email ngagai podcastsenayaunyeregu@gmail.com. Jadi sekian sahaja untuk episod ke-7 eh 8. Kita jumpa lagi di episod ke-9 dalam Senayau Nyeregu Podcast.